Қатшықтағын мереті сәтіне отыт күнігер дері ұхаты бұтығынан Илдархан аналы яғдағысты. Мантыңа бұста қымға онына вақтағы өлелікел бүджон икі неделі изоляцияналары ірденне. Бес күнігер үлігеттер пыцыр, оны ифа аналистерін тұттаралар бұлғучылақ болы. Оға бей верақтағыны онына спор көріңгер жарықтағын тоқтатылынна. Улустарга коронавирус турута билигин даганы уустук, онан балыганяны местетигер бериверкели, онна көмөң орорга анал бөлөктөр барыктара. Бутуунан Илдархан Айсен Николаев суал штаб очараттах муньягар видео сибесинеңе эйтнерде. Муньяк мигер эпидемиологическе турук милнеге алданга нюрбага намга эжигенге уустук ден Илдархан белетеде. Миней орионугар сүрүнөн тас региондардан келбит жонтон вирустарганар ден тоголотлор, онан орионга качак келлери туунан этикедоктулар. Оны Сергей Гархан Труптағы ұрыхақ әлбей тұрарынан, онына коронавирустан сұлттан, күнсеріттен көренер жон Ақсана ағая бататыттан, Айсен Николаев суал штабқа саңа немалары тобыларға сұрудақтады. Етені бақтабай бөліктерге обсерваторға жону сытыры контролламатынан себәстен, ұры тарғаныта сен бір онынан қалар, манна туханна мере ұлар көтті. Етені тағынан МК, Томко, Урку кәмге маркировката соқ болан күнжімағандері көрсер әбіт боллақ бұтына, аны дойдырдынан маркировкалаған соқ оңыр бұттарын да үрдінен әмп білігінді тейбет, оның бұқайсыға түрген бұхарыны олық түрген ғырды. Әбі мұняққа мегер республикаға коронавирус бігергетер аналист түмігі үстет күн әрделәбетін, онына койка меселер 2-тенші ағыз сүйіз ағыз кәтейет әлбәбеттерін туғана министерселер отчоттатылар. Жан тарғанытын туғынан әттаға бүдегі сұққаға сақа сергер 119 кей коронавирус тата, жүкізкеге 105 кей үрейді. Улустарға әжіге әңі 12, әмекі әңі әтті, ленскеге онаннамға алталы, алданға мерінеге нүрбаға бесті, бүліге мәңханласқа 4 кей коронавирус тата. Онтан аммаған ерінгерейге таттаға томпоғы, ұсиянағы онына чүрапчыға үсті, алайықыға, үйе білуге, горнайға, кебәйге онына ұс алдыңа иккелі. Момаға өліқмаға, өліқмаға бейді кейгі үлді бұта бігергенне. Өссі кекі өрттібәкке сұрма солланна. Необходимо обратить внимание, что сегодня один из последних дней ограничений, установленных по указу главы республики Саха-Якутия, к вечеру будет объявлено о соответствующих мерах, которые будут определены в дальнейшем в нашей республике. Сохранение же масочного режима, сохранение социальной дистанции и все меры, направленные на защиту нашего старшего поколения, остаются и будут оставаться в приоритете действий органов государственной власти. Антон республикаға мұтыр әрехін білдерілден тұрар кемегер аты әрген кейінлері, кафелар, мағағынлар, санитарына эпидемиологическері дебілдері төтті тұтуғаларын бер өркелі үләс алғанар. 14 ұлысқа онында жүкізкәгі опсая 614 рейді оңғылынна, 15 административна жылы сұққа бәрелінна. 4-12 комиссионного осмотра оңғылынна, онына сөйбәхетті бұл административны кейі протоколларынан оңғылдылар. 15 административна жылы сұққа үйтілінілер, ұрыққы үйтілігіт документтерінен сөйбәғаз дейлі суынан көрілінне, республикадынан барты 332 профилактическе беседі мағынна. Олар істәреге бұл жүкізге қораққа бұл оперштаб салайытынан, мұны предпринимательство министерствердің күтті бірге 515 выездной проверка мағынна. Олар істәреге 400 фүйтбәғаз
бо аты эрген объекттергер бүгенүс общепит объекттергер уна ас бытовой өң объекттергер икке развлекательный кинге уна 14 фитнес киндерге осы барата төрдөн икке комиссионный көрүү осмотрун актылыгын ханылар 16 административный протокол оңголунда уна барата 64 профилактический кепсети ыдылынна. Бухаханерер алтынне эфир багас күнтен бүтүн дойдубудурдунан Джон Масканы кетесил жара булгучулах. Онны тухана жахылар стеклабны санитарны бираха Роспотребнадзор салайшыста Анна Попова документы либаттан тахарбыда. Бу билен турар хоруна хамсыга бүтүн дойдубудурдунан тилеретен ибититтен сетимнах. Онтон сахасерин кин коротыгар общественный местага Джон Төхө Масканы кетери. Бутуынан Павел Никифоров кепсир. Корона хамсыга жокуска куракы күн түн өрөкөбөн истеган аксын улустага маскалах кейсинен бете. Маныха массава информацияда онно өңөтө улахан. Коронавирус келеңи күннерге аңарды скин курак кере, суккага сүйүстөн таксалы кейни сутуер болла. Маннык түгөн болбатын тугугар Илдархан Салаячылагы республика правительствата быйыл сааскыттан эгелге элбекудени ытта, качактаан мерелерин ылбыта. Джингар Айсен Николаев, Ягар Логоран, Муцу Старшир, Бесеттис, Кунитен Джокускай, Куракап, Шестене, Мескага, Маскан, Толору, Кети, Режима, Кирен, Тролор, Ребеги, Катаему, Курдугану, Бартнистер, Джон Норот, Болбатахпад, Аянна Дугура, Систахпад, Натавул, Ролбетер, Сорох, Джон, Тина Кабу, Ачакай, Гури, Радиен, Маскану, Столлар, Ребетер, Маскану, Бетин, Турите, Тинарги, Мехайди, Динемио, Столлар, Аразет, Елбех. Бүгүнкү күнгө жон тогуруга мустар сердеринен ордук аты эрген кийинери болалар. Сорок жон манна маскаты сокаамсалар. Кийдеэтти устан кебиелдер. Эбетер тыыналарган мехедеден мурун үйтө салгыны оборругар быхагагыр дери төрелдер. Онно картына кийне театрдергер эмие бар. Атабу тыыналарган мехедир ойнун кепетинде. Чогуз жон хуплака кепетине. Тажим устаев. Онтон сорок жон тахаржада ирджада масканы кепет ыйыттакка эппиет нялгаркай. Масканы какие надо духовте? Надо, надо, помещение. Это тоже так не. Как вы считаете, маски носить надо или нет? Маски, конечно. А вы сами не носите? Я вот как раз в аптеку шел покупать. Ара үтүү сүрөктөгүнүн республикага кийинлик билдибит волонтер Антон Васильев Барбара Абланы тутухар. Бүгүн кини көрүүтө сийде 7-30 уагыттар ахатта. Итиэнне күнгө 5 масканы кетебиндир. Бүтө күнүнөн бу масканы обязательно носить надо. Ити главная безопасность. Вот дыхательный главная обязанность. Хотите быть здоровыми, носите маски. Это окудук. Уважаемые пассажиры, обращаем ваше внимание, что на территории автовокзала города Иркутска действует масочный режим. Онтон бу жокускай курат автобустарын вокзала. Манна умнубут кияга масканы кетери өйдөтөр ийтинлери күннөтө чугдарыр. Ол эрери ийирже кирдекка тарбакка баттанаракса наах кии куттала суук болуу режимин тутуспат. Ката солоктогу Николай Артемиев бүгүн алкас быгыланмыт. Мен ток маскабын бэх үтүрүм нестим. Мен аразы маскалакмын. Аны бүгүн тажигине маскын пасына кетебин. Бүгүн умнестим. Онтон Иван Андреев сыйга калты туттубат. Ата мен эдемеде дагыны бары катерге турдук болот, бүлгөр өрү болот дагыны. Маскалы хого мен куттал. Дианыбын. Анан шестивни хирге хем берер отон. Кехел бог кемигер маска кетер ордук жаныбын. Маска кетер ордугун тугугар Россия клабына санитарный бараха Роспотребнадзор салаячыта Анна Попова бу алтыны сүйрбагыс күнүттөн тустак жал таарда. Онна ылларынан бүтүн дойдубудүрдүнөн масканы кети аны булгучулах болла. Жиңер оннук режим бийекар деттен баарын минетен турабын. Илдархан укагынан масочный режим бу сааскыттан үлөлир. Джон боллагына ону бардын тутуспат диякпин сен. Олиген туспа тутах министерстволар, МВД үлгеттере, Росгвардия үлгеттере протокол толороллор. Опсая төт тыгынча 6-3-тен такка протокол толороллубут. Онтон бейхэм бірхэна аштрафтан бұттар, оннағаты предупреждение бұттар. Масканы кәді Джон Масабайдық мұстар сердерігер, оны тағанын лифка, парковкаға, такси, автобус егер ерденер. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха телевидениеде. Онтон билүүлүгөр медицина үлөттөрүгөр анан анал маскалар оңорон түңөтөн сагалаатылар. Ол курдук полиэфирне пластик материаллар маскалар билүүтөгү сухал стап сакаанан осколог отун билим техникай кетигер гуяр кийин үлөттөрү оңордулар. Билетени такабастыгы маскалар өсө сайын оңорон түңөп биттере, онтон билигин ыры элбий турарынан себестен сухал стап эби саяпкын оңорон обсерваторго үлөлүү силдер медиктер эби 300 масканы тутуктара.
Бастакы маскалар бы бигеннер ары сложный деретлер. Кнопканан барытам анык тутулдар ите. Онтан же бу элбак бағай заказ кирбетигер беге успейді. Ох курдык боламы бу маны борысту оңырды бут. Бу 5 миллион каттан оңыллар. Бухарати били биликоддер бипі курдык түрген хоғыз. Түрген хоғыз. Инженерам халура бу маннык масканы беге оңырым бут жаннар бутугар. Медиктер бетигер. Бердах пенне хинни көмискалля курды болу этлер демит оңырдық бит. Салгы усалдан улугар хамсыгарыны утаратуоқ улегитылларын уста-устар бөлекпес сюжетегер көрі. Улуска сухалыста бұхартынан бұғырыны сәретер тұғыттан бары мерелер ұлылан қаз бүйде лоқтауқтан бұ ірденілдер. Нәхлек жағалталары қаз бенеденек ақсын жон келетін барын тұғынан сухалыста апқа отчеттулар. Олды болар алтыны маннаге күндіттен сүрбағыз күнгердері улуска 235 кеге коронавирусна инфекцияға сыстыпты білетімді. Білген бәйіне изоляциялан 300 сүрбағыз кеге олырыр. Каникул хағаламыт кәмнерегер усалданға Улуски нерекки дежурный детсаттан ураты осколалар детсаттар бары дистанционно уны барбыттара. Хтелителер бейінде бірген бары удаленага олар олар. Төс үстер дөніс алтон бейеттен тақыват үрехеттер бары дистанционно удалена үләлелер. Білінгі кемге орта тұрықта 11 кей инфекционна деленияға провизорнайга 10 кей әмтенелер. Провизорна деленияға әбейі 9 койка арылынна. Онтан 200 кей тастан әмтенер мантан активной форманан 6-10 сәтті кей ғалжасалжар. Онтан ататтар симптомы соқ ғалжасалжалара білетенер. Хорох анализтар бұтын бұлдағына тоқы ғытық бұт. Маяға бар лаборатория, оны зарештедер ол түрліктер болуқ бұд, оны білігін бұллағына министерство бұд, білі тұқ саңа приказ тағырын иммуно-хроматографический анализден бар бұл бұта мазок. Тестовай пробалар ұжы Хакастаннан кәлен тұрар, оны бұллағына бұл күндерге ұжы оңырықтақ бұд. Өлджіпіт сібекілі ажаны күтті бір бастықынан 2 эвакуационный бригады өлілер. Бірі сарсырдақсын электерге аяндыр, 2-хе ұлыс кейінгер өлілер. Ұлыс административна қамығеті предпринимательства полиция отделларын өлхеттірі, аптекаларға минан қатшылдығыны аты әрген сәдерге санитарны норманы толырғыларын күнеті контролылылар. Үрі бұрауанға 10-19 атын бүгілектерге білетінне. Коронавирусны инфекцияның сүрінен ағасастар жөнгендер састырына рәрінетті қалты цетті бірігіна ғаджігіт жөнтон. Тұттардың жөрдің 9 астырығыр дере жөн. Хүрбекке бірігіна бейінерді 6-14 тергер дере састығы жөн. 16 бірігіна 6-15 тердің ағасастығы жөн. Оның бөрі сола сабылан келі бірі қачақтарда кәмегер оға аймақ күйінгі сөнянға олырорынан тұғынан үйірінді намыратар сұрықтар тұралылар. Оны ол қаз бейді бет әпетінігер тұрар. Ольга Шепілева, Владимир Капурин, Петр Аргнов, Саха телевидениеде Усалдан. Көрігі істеген адер жоңғанна аңбалығыларға саңа сасаны өңі бар болуға. Бұтығынан дойдүл аға оны сасаны көміскелгі министерсі өте етінері. Тұстақ министерсі өбелімнер саңа біреке әбалығыға әмттенер мәлді көрігі істеген адер жоңға тұхайылар. Бедінсі салайшысын сол бәші Ольга Баталина әтерінен балығыға интернаттартан кетбі дұрубеларының тұрғынан қачықтақ жон. Медицинске әрекім оған адиыннан мұғдаматтар. Оның кенілері анан менен көрігі істерге балығаларға әбі алы медицинске персонал үлеліға. Бұл ұстық кәмге үлеті соқ қалып бұт, үлеті соқ нәхілені араңата үлем естетін көрдіңір. Сұнтарға кәлінгі кәмге үліған адер жон ақсана төт түгіл әлбәбет. Манығы ұлыста ажырықта болу кейінін үлеті түхі сабыдығылағай. Ұлыста корреспондент бұт материалы бар. Жарықтақ болу кейінігер барытта 767 кейі ұчокқа тұрыр, специалистер федеральный программаннан үлелен, жону апшестивіннай үленнен қатшиялар, араз идені бағылыларғар көмі болалар. Программада полиция мер деген программа бар. Онда бігі тұғын тұғысы апашты 100 кейіні апшестивіннен қабықтақ бұт. Мәні төлі бірі бейдікі яқа хүбі 5-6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 -
Тутуга сыгарнах идэлерге барыта 716 кихи уэрэнне. Белигин эби 15 кихи штукатур, маляр идэтин бағылары дистанционна уэрэнэ сылджер. Теорияны онна практиканы холбу тутан 204 местелях ого садын тутутугар практиканы ахаллар. Ханга хағаланырэллэн манны күйрэх барайши күрдік. Диярдағыны үлі айт вақ қатты барқыр. Надо лахтяны. Хамтарга тас тутуде эльбэнэрэ. Он бейбэвэд. Хаха доннора бейбэд. Штуманнык хаямыд. Бейбэд дарэктанамыд. Он олаттара. Эльбэ холан. Хамтарбэд кэнгэрэн тугэр. Тутуу.
бардын демет үйренеде. Местетигер опыттак жон быхаран көрдөрөн берелер онун элбахтык жарытабнактарына идени толору баһылыктара. Бу курдук тутууга олус наадалак идени баһылан бири устата үйреннен улахан тутууларга араз өрөмөн үлелергер ылсыктара. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете Сунтар. Алроса компания юбилейнен ытылдар бүлүсүнүн агылуустар экологический туруктарын чинчий төхөлөстө түмүк кахан таксый. Бу уаннадатын тогоостага айтыктарга компания экологи Полина Анисимова биги канал бытыгар агастык коруйдата. Сели актуальное интервью берене Якутия Хүрбөтөт каналга сарсын сарсыда 11 чурдун 5 минутага көрүн. Какие мероприятия проводят? Өлөнөрүскө Кыжымах Албаевитинен Жокускай алара бестеганан сылжар паромнор маршруттар олар идда. Бутуунан республикатага трансфер министерствете итнерер. Бүгүн Лорб первая паромная переправа ден качыктамы деп бетен сактерилтте. Онна Лентранс алара бестегадери уннулар эрери муху алжытар буксирдер ыры катар болбуттарын белетилдер. Онан манттан ала паромнор даргылактан төктүргө тиксер болуктара. Аматаға ГИМС ГИБДД сотрудниктары бүкіннерге өріске рейделері үттілер. Ол күрдік амма Усмайя Аян қайысқатының өрінен транспорт сұрытын контролу үлі паратурар. Білген мұз қалыңа бұға қолуан алтаттан хүббе 5 сантиметр ғатәңнәр, онын жон сәрге мұзға сәрақта болыларын еңіттен өйдеті үсәретті үлетін күйіттілер. Оларын өріскі қайы ұямасына солары бәлетенмектер. Берген ұсмайы олықта оқтары таксиндан кәлем баран анара берекке сатыл торулдылар. Етеніне бүкіннерге Рик Автодор Аматаға филиалын үлеттері өріскі қар растағанын үлетін ұйтан сағалатылар. Бүкініне мұху қалыңатан бұғыргөті үлеті барықта. Мұз қалыңа білейін 6 сантиметрден 5 сантиметр келді. Только мұз структурата бұл қаттыра мәттоқ бағайы. Алдыра түркі жымақтан бұд, үйәт түр болы бұдан ұлты таққан тистай тұңғым мұхалық жарас. Бұл көрігі күдіттін дұрыны робошедер бұл кейіп алысатын растам етеділер, тек кесеттін расты жылыр. Дегенен тұн бұл түйт полосайқынан растық тақ бұд, екі қайыр, екі кеті бұл запасной күні. Ол күнітін кәлеріне делеттін тұғын қалыңғатар бұдын ағылық бұд, білейін бұл қар бұд ұлық жарас, ол ең бұл растабы сүрбі ұстынан тұғын кәлеріне делеттін қалыңғатар бұдын ағылары жауды. Қаннатчат олық сүйер, онын олық сәргек сүйер. Олығын үтчаты тез сергер олық сұтуғы өлі бұйсталасы оқытылдар. Оның оқы сударысы өйе бүлін туғанан кәлінгі сұларға тез сергер дағаны үтчат же от тұттар болды. Ол күрді қаңғаласы ұлығар бұйыл сүйірбі ғыл анал сертификаты тұттан же от тұттан терінен сағалатылар. Рахтан иилен атласафтар тергелергер үле түбүк болгон. Холлугун өрөннен билген тудачы бригада кыргызатын бүрүер. Агыз метри туралак 10 метри усталак же толору качылылак болгон. Ону келген ийлер тупсай көстүлөн эйил кирехтектер. Кухня зал бирге. На исхос тустаста. Ханна ағыр сир кеңес сала оғылыр қостырам. Барыта әрдеттен тұрымнан мұд. Сылас болын ген жиені қарам осталабыттар, қазда істені бұстақ. Дебетін бәбіт проект ағыппыт. Оттан интернетінен көрін. Оны маңықты ұқындан сөйбелерін үс қостық. Оны бір саңын өзден бақ. Бейбас білер кен куан желенелдергер әдіргалға республикатағы программа олы көрбұд. 500-тан тақсы тұғыншаны ұлбыттар. Еті суманы тұғасырын ипотекада дейін чепшетілі кредит тосқолын бастақы төлебірігер ұппыттар. Атласовтар 2 олақтыр. Уаллара маңнаги класқа үйренер күстара ұғияңға сылжар. Же бүтерін бары кетәлдер. Білген бі жомытығыр олар ұбыт. Кергенім етігер. Жебі тұттан тұтылық қон керер бітін күйті біт. Сертификат бітін май ғал бұпыт. Бұл қаңылыз ұлығығыр же өт тәрінелергер сүйірбе әдір ғал бір-бір емелі ақ төлібірі ұллам. Сумата ғал қас кейлі ағыттен оны же төе ұлғаныттан арастығар. Аны тұран көмі үбінен қамсабат байы атылығар көңілінерінен ұлысқа оны ғал онлық бұғарым мұд, квартира ұлым мұд, же атлас бұд. Чағанай тұтуыны тағынан өсі қаңылыз ұлығығыр Холовур, бастыгы жөппен әлегер, әдәр специалист ағанан, 2-ші 14 ұлға
востока обсудили тут вот Антон Боев субъектуировали комплексное развитие сельских территорий, ден техайство, тен министерство, тен программа, тен а на где это были пятерикис Манатаганан, Покровской корака, молодежный микрорайон, Боев газ, киллереннер, Эльбех, Эдергал, Тутулотурар, Джилерин, Ситерин, Лохсуйдуар. Тысяригер ичат син талахар боллам. Онтон ханна эдер кие тюптен тохтур, улялир хамсыр, онна кескилтенир. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хагалас, Чекускай. Сағасыргер идеха кәмен сағаланына бұйыл ғысыл ғабарытта 4-1 идехалерер астыр бойын өлелер. 2-13 сыллаққа тақсыбыт соқоңылы ғуран чуалан бойын ағары астамыт әте атылыр көңілінер. Бәйт үттерген егер өрбіт сүйетін батара сатаммат, ананы федералны солталақ Россел Қознадзор контролдур. Бойына үләхеттері сүйеті идехалененіне прививкалы сылдебыттын, термометриятын бәрбәркәлейлер салғы әтаға экспертизаны ағар. Бастатан тұран бұл әт дұрығы сүйеттен ұлылығы болықта. Онына бұланы тоқпар сылына айығытылдар әбізәтінлі профилактический сәретер перевивкалары ембартын ұлылығы болықта. Онына тұн қыстығанна ұрыта ғоқ ұрас болғапулушыны территориеттен тақықта. Бүгін репрессия сертібелерін скерестейір күн. Таттаға үгес күрді бүгін олығы соқ бұрыдамыттарақтан күнлер сырдыға аттарғыр сүгірен мәңі таасқа себекке жөрбетін ұрдылар. Манысерге оғы библиотекінің үліхеттерінің тәрейілерінен аттары төнінлері дейін акция иккістігілін ұйдылынна. Алтынни отутус күнен репрессия қоларуғары тыйылды бұл жөрні келестер күнінен 1909 бір сыллаққа білдер біттірі. Мүкінгі сөпті бәнерін 2-тығынша сетті сылттан аттыры төнінлері ден акция тірінлер. Мұнна лұқтықтыру бағат түнен бір сірге мұстан репрессиялемі жон аттарын іспейілген дұргүтчі ағылдар. Мұнна қабанна қамсағын бияға бұлырын алампа атынан ортос қолаға аңғыстықытын бол бұта. Онтон бұйылғы тірәхіні жаң жақ тұрбұтынан анлайын олы бәтір күйасы түмінденгі тірілдер. Бухамсаханы иилир сағалыр оғо библиотеката икіні дейлі устата күннерінен аттаран бұға эфирінен оғылырғы класс частарын ұйппыт. Осколо чуталларын кытта ықса үлелігін, үрінәтчілер қарабалырғы түбеспет таатта жонын дұргучу аттыларын ұстыбыттар. Андросов Афанасий Устинович, ол бәләхілегі, үйіраға паркета соқ, ғыл ағата, Калинин атынан колхоз сылғы иди дегер біреге дейре, бөгін бес ағығыр тұтылы бұд. Бәхі сыбы класы оғылыра төріппеттерінен күтті бұттара қамсағанға саңа ұраты тұғыны ұқта. Бұқырды қосқуалы сүйінен үрін әтчіте олығы соқ бұрыйдан мұт таатта 210 ағыз кейтен дуаратчы аттаата. Оны бейік әнілер әнелергер қолыбыра естәк біт. Ол еген қолыбыра дойды, бүтін үйді әтіндік аттан ұрастан ұқтақ дейін құрдық оғандық. Историяға кеке тұр үстен ұйығай, бол бұл болыға дей. Толқы кеке оны білек тәк. Оны үсі бейі инстаграммыдың көрін ұс алдантан бейір оғы мен әме күттабын дейін бәйтін әме видео ұстан Бүтін саға әрі барта күттіғы тақтығаны бұл мен. Аттары төнінлері акцияға сұрналыз Димитрий Кустуров, онна бәтерән ұчуытал Мария Колесова, музей үләйті Александра Постникова кенегелері сүнкен тирәк болбыттар. Библиографтар бұтерәйін сылтан сыл әлбәк кейсәң әретінілерігар бүк әренәлілер. Жанна Бұрмистрова, Саға телевидениеті, Таатта. Бүгін Россиядынан тренер күні бәлетінер. Тұстан да атақаландарға бігергенелік да болылар, дойдүрдінен кейінгі бәлетімінтен нонны сүрбәтчі сыл болыла. Қамсың жағынан себәсістен оғыз партиына жарытанлар кейінлері бары онлайн бұла хаққаларға үлелей тұралар. Олы егер республика тағы сақымат онына добат кейіне әме. Иван Павлов 2-12 сыллақтан инструктордан сағалабыта білген кені республика добаққа сүймердәмет қамандатын старшай тренері. Күн бүгін барыта 35 оғыны добаққа ұхуяр, етелесшілер Zoom, онына Skype сүйірінің өрінәлілер, етенна анал сайтарға күн ақсын бәйек кердігер добаққа күн көрсөлдер. Онлайн жарик осынан ұрақан оғыз, менің ауыр. Менің ауыр еті ары үже профессионально оғыз жарықтынар ары квалификациялары ұлыған оғыларға әпті бәр дейін ұрқын, тұққыра оғылар хем бір өттен тренердер жарықтығы жабыт, бір еділіктер бін республика тренердерін барыларын, чолан дома тренердерін әғінділі бін, бағыр әметекінлерге кітанақ дұрубені
сангат алкуйдара барата сатаннын. Оннатон тренерге хама юрюлях, кетехилях болар киннер итилдячилера, өрүйтін кинелері кыйыларынан, ситихилерінен юрде турдуннар. Кайбагар тарелтага келекти бары сурахар, соқтур талхар тутаг улхетта болар. Бир онны берин илаг улхетнан, юхэблі улухун олоқтах, юхэблі қағытын бешайтын неге, бешайт туйгына Михаил Сячиках болар. Кені тэнче 910 сылттан бешайт айгетигар, ол хигар оту 4 сылустата бешайтын негінен улэлэн келлэ. Идетін өрітіп бутыблэйдах келлэгі бұд белекінін улэгенігер көрсер. Бешеттин мастына қатан тұғын күртті сіп-сібейхей кумағы сұта, ол ата бүгін қағыр тақсар күне. Михаил Васильевич Сячиков 34 сыл әңкеде соғы бешеттінігінен үлілен. Кені дейтінігінен түгілі ғалдық сойбатынына қағыр, қасарас бешеттин мастына үлілен аспыта болой. Тұғын екеллах сауымы мұңғытан әп, терәс бұланы әдбәбіт әп, төтейшеді тақы бола жіпті. Тұбасында күдегі Ана хаприз, кумаха, довойну барда наптаматыр. Ана маған еттап бұлан ме аптаматы, барда да чықтыр. Ана бұлан айте, текеге ұта етергілі көрі іштер тақына хеп, қобыра, ұнды әргі нақына кайаған, қобыра. Михаил Васильевич мұндыр өйінен жанырынан толқыдан, бары суға түйет өреңі арастан бұлкен, қанлық бағар жәрекен кіраскіні тағарар күқтақ. Онны көстер бешәтін масынаны күтті бұстыспат сетімнеғі. Оның көйін бұланы маңды көбіп. Бұл масынаны бір кіраскіні нүтті қолуыр, қалдан көнің нүтті, барды қалдан көнің барды. Онтын масынатын ол кіраскіні ұғылар, орды бұл кіраскіні ұғылар, онында екіз кіраскіні ұғырар, қолуыра күхілі ұғырар. Күхілі ұғырамыраны ол қалдан көнің бәчәтті әбіт құмадың дөрені күхіліні нүтір. Өтші қоңыр бұл өң тақсар, қананыр күхіл өң тақсар, бұл қағыт бұл түетті барар. Роты түет бүгілі. Примерін 200 түйінен алып Сауға келдері келдері маңды сақ себін. Абишні кумақығы боланы бұйлақ болар, әлбәқ. Онда ғор-ғор өнімі айттан алар. Ол ең бұрды дәдбе сақ себін. Қайдақтағы демелебіт кумағыны оның бұллар арттабан тағарар бішәтіндік әредәксияға кемінен тасол болу бат тұтағы үләхет. Манны кеделерін таптыр үлелергер берінейлі ақчон барын тұқары бішәт үлеке салғынан барыға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі. Бүгінгі санымыт әтіннек, кемсіте көрбетақын vk.online.ru, як сүйбөтет каналларға әбеттер Play Market, әпсірліңі керенгет қандық бағар ғаджытқа сіте көрі құтын сөп. Қарыстырмас қатын кәтесілдің көрсілқа дере.